Hai takhro bukhro pajeng ke tini narang na bagi koktang kwtal tangsa tagus na muito mani tongo tini na koktang kwtal ni bung kai chukili do tabo kebang masini dop hawa bunyi chukili habui bunyi chukili nawui chukili sukjagai tabo dara lai tomana toye angkasa chukili ni koktang sunya ka hake phaje khna layana tini koktang kwtal mumung chukili tansa ngmani nugui buching no chukili sgei skha khabunyo abo joto no bunyi dofani raja saya tui haphanyai rokni sini borokhai abona sia sinai ringnani kokno inhiye 19 dopharok joto no pat pat a sujo gokhai bukhai ba phla bonono hino bumung chukili songno snamka ohani guli bukheba asol songkhaiba nokol abo haikhanyo khaibe kha dokhol chukili riwui jonga sakakha 19 dopharok janija angkhe riang bonhingka songle burusi district council ridi chingmasi jomatiaba hinosung hoda phangnang bimhai pisalai goda abuna hino bumung chukili hor phanang rekha buwoi denchili songkhai nanglaikha buikhai munaikha raja sayaro yafatam laikha chukili hinma kisani kokya bihek busase kathalai manye chukili ungkha abojat rabon angkra guat ahongkar dimon sakma robo hino sungbo sakma robo hino bosungsi abuda kepal nglanya tongsi bini bumung no hino chukili bini mungno no hino chukili kawusi manlai liya aguli songbai chungno no phanang tonikha walai bulairi saka khibakha sini bororok tobusi sia siwuja sia sawi mandiye bunya kokna ba tamusuk khna rangpusa nangya hinde magna tirpra hano sekna bunyayo abuni bagui chukili riwo dormo teibo riwo chukili patini teibo sugo chukili chukili hinma asuk khayomar pisawi riwo sungno bugiyar bunyi chukili takhna sidi jati dopaha kisa sini de chukili baimang halek kemakha jati dopaha komuri thangka sungba bufuru yongma manchinai bunyi chukili baimang de thangnai hok hapingni laithang bugili asuk de khna bunyi chukili chukili kokno jotoni danger abonyai riya Delhi sarkar chini kahamno nugui buisingno saka khibakha thansa jotono derana bkhak thangai tongbaikha rangbai jotono pai khibakhe kogno tongo kokselai kina hoy chukili kokno amatoi phatoi chukili kokno amatoi phatoi Delhi sarkar no ruya chukili thangai tonikha taklai khali hambai phaide tinini
chukili no koktang usura norok bahengja bakha takhra bokra hambai norok nai tong dei taiba ang norok bagi koktang ketal tubui phai tongo.